Ni aja phai. अभी सब कुछ ठीक है। बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसकम्युनिकेशन हुआ था। कम्युनिकेशन गैप की वजह से ऐसा हो रहा था कि वो लोग अटैक करने आ रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दोनों जगह पीसफुल है। हम सभी एरिया में घूम रहे हैं, सभी एरिया में हर लोकेशन पे हमारे पुलिस की party fix picketing लगी हुई है वहाँ पर। सर, क्यों आज? मैं ये बताना चाहता हूँ आपके थ्रू कि कहीं भी गैदरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हर जगह सिचुएशन पीसफुल है, कोई भी कहीं अटैक नहीं करेगा, कुछ नहीं होगा, हर जगह पुलिस प्रशासन। सर, क्यों प्रोटेस्ट हो रहा है आज इस धोलाई डिस्ट्रिक्ट में? नहीं, प्रोटेस्ट कहीं नहीं हो रहा। ये मैं बता रहा हूँ कि कम्युनिकेशन गैप था एक, कि कुछ लोग अटैक करेंगे, कुछ लोग आएंगे, वो ऐसा कुछ भी नहीं है। उनको डर था या कि आएंगे, इधर इस साइड से आ रहे हैं, इस साइड को डर था कि उस साइड से आ रहे हैं, लेकिन दोनों पार्टी से बात किया हमने, दोनों को साथ बिठा के बात कर लिया है। अभी सभी लोग डिस्पर्स हो गए, आप भी देखा होगा। Okay sir. और डिस्पर्स हो जाएंगे। आप भी थोड़ा मीडिया के थ्रू बताओगे कि सभी लोग डिस्पर्स होकर अपने घर चले जाएंगे, सब पीसफुल है, सभी पुलिस का आर्मी लगा हुआ है। ठीक, thank you. Okay, thank you sir. Hambai, prothom bono media rokno. Emne khai chini oro kaisa prothom phuru o je miya o horo kaisa gothona wngkha, abo bini nogo bo bini je bwsai hinjaknai bo o yang NCC route o duty tongo. Hingkai duty tongmani yago prai hor 10ta da 11ta rogo phaikha phu o wansa khoroksa da hin khoroknwi emne khe to manjakha khoroksa no. Hai phano bo bono lombo yakhani wngwi tinikha, bono lep khaikha wngkha, bo niji bo gosijak. Apni songni koyekta wngo chini wngo media rogo bo nukjakha, bo chwngbo nukha. Atwi khe wngkha ta hingkhe tabuk naidi chini Tiprasa ni bosongni borok chini Tiprasa no abo hai wngo khaijak, rape khaijak wngo jago tabuk eko chini yang Halhari hinjak tei wngo Panbua yango Lambu Sora aja rogo bo eko bongni mane bongni gunda bahini phaiya kono eko bike rok sokjakha. Borok bujakha, Bagesiri rokni je Halhari tini do Halhari bazar bar aro phaitani aroni borok bo bujakha hin khanao. Tini ekbare tini borok je somoi wngo rasta lama obrod khai phuru borok rebo twi phaio ayangni borok rok chini Tiprasa. Emne khai to o borok khai to abo ulta hai se abo chini je chwng je thangwi bong oro chwng nugwi phaikha chini para bai se chwng naibo phaikha. Hingke tabuk borok ulta si abai kok sai tongo hinkhe to chwng tam sanai, emni khe to chini wngo nono chini oroni borok nono lep khaijagwi wngo jagwi tabuk teisa borok se ulta abai protest rally khai tongo, ei khai tongo hinkhe to chwng tam khainai tabuk chini borok already se bujakjak, prai dokan pat khibi chini Tiprasa emni se kwrwi borok ni wng rok bujagwi akhonwi hinkhe tabuk baksa dokan pat khibijak, mangso phalnai tongo, baksa je bebsa khainai rok bo yakwi ma khalbaikha, iko abohai oroi poroi wngjak ta chini tabuk Srirampur simi ya, prai Panbua, Opraskhor, yango Bagaisiri, yango Lambu, abohai jotono oroi poroi wngjak. Puila tam wngmani ba tamno twi le obo amswk tini tungphlana nangkha obo? Puila khai atwi no je o kaisa wansa pung abo bumung tam si mani? Sukla. Wngo Sukla Das, Sukla Das hini kaisa wngo phu abo Kolasoli ni phu. Bo phaiya khwnwi o bwrwi ni nogo phaiya khwnwi wngo kha phung. Didi, wngo bodi, bodi hinwi yakhwnwi wngo sankha phung. Bo khai to thokpai o hinsa-o, chwng je khanamani. Thokpai yakhwnwi wngo kha, hinkhe thangya khwno kanwi o bini buphang chwngni nokno tongo, hinkhe didi, didi, bodi, bodi hin thamani 2 minute abohai 5 minute rok tongkha bo nirai serai, hinkhe kanani borok thangya khwnwi sungwi kha phu, wngo mane tamo nirai serai borok khanamani. Hinkhe thangya khwnwi nugwi kha hinta je borok ei obosta wngjak. Hinkhe nugwi yakhwnwi borokno ah jagano romkha, romwi yakhwnwi gana gini borok phaibai yakhwnwi iko ta jotono sai manbaikha atwi ta. Hingke abono tei borok le tamoni bagwi kasu? Tam bobo hai mane bong borok bujago hinda kasu naki bobo hai? Bongni borok bujago hino kasu o, borok tabuk ulta si abo hai kok sai tongo hingke to bongni borok no kasu. Samarok khna. Khana ma kaidi ko bong borok no prai rang sek narogo, omo hai khaio, gari ni ongkhoi mane hinoi narogo, abo hai rok hinoi borok onek kisu kok sawi tongkha ta, ako. Kintu kubui patimung tam twi na? Kubui patimung ek bera twi ya, ang simi ya, chini sara Srirampur je tongnai chwng jotono sungwi nai mano, norok apni song tongo, jotono sungwi nai mano. Abo main hingke romphre mani twi abo mane bo phungni phungtam rok bujak khna ta na? Emne to aswk do buya phungni phungtam, ako jotono kaisa jolimung tong bole na, kaisa borokni nukhungo haboi, kaisa mohai wngo khaikha hingke to lep sep khaijak khai to jotono kisa jolimung phaio. Abono twiwi borok ulta buju tini lahar kasu. Atwi no, emni khe chini je. Lahar kasu tanai bo chini borok khorok bwswk rok biyang biyang bujak kha. Emne chwng je khobor khana mani hinkhe to hal hari o bujak kha hin khana o. Chini lambugo bo kaisa onek boyosko borok rok bo bujak kha hino, bike bo kainwi kaitham sokjak kha hin khana o. Para para bo hapjak hin khana o. Chini yang bo phai tongo hin khana o. Aboni datini ko chwng bo kaisa chini sakni rokha khaina bagwi chwng bo rama rogo ma bwchawi ma tongkha satung para para. Taisingo SP rok phaile tam rok sa? SP phaimale bo kunsi salangya bole. Emne aswk borok kunsi kok salangya, aro thangkha thaijing o check post tongo chini, aro kaisa check post o thangbo thangkha, kunu kok aswk sanani naiya borok. Kok bo khulokya. Hingke obo hai rape jodi khaijak tongkha hingke abo ki chaman da kwlai na chaya kwlai o? Abo to, abo already chaya ni line si abo. Agi bo chini o Biswajit song abai khe buthajak tongo, abo to rape khaimani hai no kaisa borok no tok phrewi bu phrewi buthamani hingke abo rape khaimani soman no. Aphuru bo chwng ta protect wngo manya chini, tabuk bo chwng kunu kisu si manya, ulta si chini borok bujagwi tongo. Abo tam khe bwtwi khe wngma kha bai no. Chini bo hai kunu ain kwrwi ja, kunu ekta right kwrwi ja. Abono twi tabuk nongni o kami o bobo hai situation rok tabuk? Situation khai to motamuti normal no, emne kisa wngjak no. Hai chini para ni si kisa wngjak hwnkhe ba uttejona kisa tongnai no abo swabhabik. Dara nung khai? Ang khai oro ni no kaisa wngo basinda, ani mung Milonjit Debbarma. Abo bo thai o? Mo khai Srirampur BC Anando Bazar. Halhali bazaro chwng nina nango, chana nango, kwrwi boroksa. Ekai horjak chakai borok wngma hai dibor ni khekrai drop bo thangka kwnwi hamla khaikha, rupre laikha, bukha, tokkha, Panguani borok rok bo onek jona bujak baikha chini borok rok. Tamgwi abo hai wngna nang? Abo chwng kisa bujinani naio ta. Nong logi tam tam rok wngkha tei? Chini logi to kuta khaidiya, chini dukan rok sobai khibaikha, tokhrup baikha, manwi rok bokhok kwlang baikha dukan ni. Chwng mar khai kwlang baikha, er pore borok o set ni da phalnai rok thani da rok naharoi tanna bangwi ruphreka da rok twioi. Je mamani yang sorok bazaro phaiwi bo bukha, tokkha, ang mokol baithangbai naisigwi tongo bongno. O mangso rok bo, mangso phalnai rok bo, borok bo samri manliya, mangso rok joto twrang thangbaikha wansa rok. Budu budu hai mangso rok khite kwrang baikha ta twlang manliya. Ang dukan samanai rok khe sabo si siniya borok no le? Aborok no, o wansa rok no kai siniya. Cherai rok. Nini je phalnok ni mane bwswk baniya rok bwswk mane? Ani prai dukan bisingo manwi tongo kwbangma, prai mahai 4-5 hajar taka rokni manwi wngano. E pore bisi bo wng mano. Ani gas ni chula rok tongo, dek korai tongo, e pore mangso phalnani hin nahan man tongo, aborok joto nosto wngbaikha, twrang thangbaikha. Last pokhe ang last pokhe thangwi naikha dogano, dogan rok sobai kwlangbaikha duar rok, e pore ang puri sabji srammani bo borok khitaro ekane kwlang thangbaikha. Mangso rok bo, buchu rok bo twlang thangbaikha. Aswk. Haini bahai khe yok kha nwng? E pore aroni bongni borokno ano bachi riwi hokata, bongni wangsa rokno. Ano khariwa kono je somoi CRP phaikha, o somoi khe ano kariwa kono aroni tabure thangmaka, thangdi hinwi. Ang e pore phaio Sorok bazaro, wngko SDO sir no bo ang sungkha, "Sir, ang tabuk cycle twrangwi ang thangda mano nogo?" Eke nokni opraskoni lama khula thangmano. Eke o somoi kheno ang nogo phaikha ta. Aswk jotoni. Ani mung Manoj Kumar Debbarma. Hai Gopi Mohan Debbarma. Nini o yago obo yak kisa tisa phunukla kha. Tamo wngkha o yak? O yak hwnkhe borok wansa rok da bai latha phio. Acha. Kang kiliwi amo hwnba bi dano usukha ta. Hwnkhe kiliwi mane o bon da usnani khakta da phloke. Khakhe ang ko yak o dang nangkha. O busuk nangkha ta. Hwnkhe wasok emon tai himbo tangkha khe ang boni yak lomboi ang bono kichu rukha hwnkhe ang kisa khalna somoi mankha ta mane ang khalkha. O suda ang saichung ya gina ma to je ma tongna borok sai mano. Chini Tiprasa. Nono tini borok jodi pal khe lomwi jodi nono narwk khe nwng tamo wngkha tini? Pal khe to tangya borok. Luphlai khe jotono tangkha. Narwk khe to kuno khe tang khe to tangjak khamma tang khana ba. Bwtha khamma ta borok. Bon din sadin mota se musuk. Jemon musukno khai bwtwi, suino khai bwmai hai chini Tiprasano bwkha amtwi khe. Hal hali bazar. Har hali bazaro. Hingke che chini Tiba churok dogan dinai rok. Musuk khora bo to koijon tongo je chuak phanai ar phanai bon dugan bo sapaikha. Abo to nuhur kangke wahan phanai je bono bo thangoi, wahan nahin thang tini bono bo phungni bukha abo bimung daga bimung sing te bono bo phapaikha siro. Semia ko bono to ginang bukha. Ke wahan nai malia dakhi taka te Tiprasa no bo. Tiprasa simi sudu Tiprasa simi borok akromon khayo attack khayo. Mane sadin moto borok ichha moto khayo Tiprasa sang nangya. Mane mane ma ang botan phai ablo oro sulang semia. O wanjwi rokno le sida sini. Wanjwi rokno ang le sinimi ang khalajik ani jan bachai nai tongo ang bolo sininani. Nung de baniya rok khaina de thang na. He he ang khorcho khaina thang mane baniya khorcho khayo tang kunu baniya khayo khorcho khayo. O hati hati khayo hati bazar. Mane hati. Hati khayo. Mane ko berma moso rok haino chamung mono paikisa paikha. Tei obo hai chini borok rok. Chini borok rok tongo wahan phanai rok set nogo bo tongo abo panbo. Khali da tong naki mane khal phaikha baksa, tei kaisa da phaina kok de bata phaisaka. Mane borok tabuk khaljak no na kok hingke. Khaljak to phaikha phu baksa phaikha baksa phaikha ko emne wahan phanai je bo khai da bini khobor se maya ko. Wahan phanai khobor. Noro emne rutuk phan tabuk khobor kunu. Bini kaisa khe maya kho da bo. Hingke ang sungni kaisa bono bo, bono kaisa maya kho bini mung kha Bimol Singh bo wahan phalo bo, sob somoi no bo. Hingke bono bini thini wahan phaikha ang tini sesa. 350 taka diwi. Hingke ang paiya khoi kisa dogano kisa gotong mani, mani lem kaisa painai hin naithini ang logi kisa bok bini bagwi lem painai naithini. Kebo lem painai naithini khe atkasa yang bo sapharo yang bo sapharo oro khe last dike ang set nogo khathang wahan phamani nogo nukhung kota o dogano ta. Hingke ah jaga khe gate soini kha gate bwskango wansang khuluk do. O dogan bising wansano poultry phalnai wansano khuluk dikha. Hingke o wansa khuluk dikha wansa hablaikha. Hingke da bai mangse joto kalbal. Hingke o da bai se joto chini Tiprasa wahan phalnai bwswk da yakha kalma phaikha. Da twi khe tanani hinso. Khe ruphleka, ruphleka, ruphleka joto jana mang khalaikha hingke da twi je bondo si. Ang khai da bai mane ang khai yak bai ngo. Ngoi yago kiya nang hang hang khaka tang te mugui bari phaichi ang bachu. O mugui jwng phano ano twi bottle thaisi risi bono phano ang thang sung mano. A tai phano ang cycle kabujak, a logini borok cycle kab phaikha bazar no kanano. O cycle bo mamuri kho ang da bo. Khaisi ko phaikha, hari bag tu tui. Hai pran suto to tu ya, amne kheng kam saisi da bo nogo ling asai ka. Tu je ho da bo ang. Hingke abo bagai ang tai mani wa kichak Kichak o kotwi ang mugri palang khe saka, o lengmani hamoi kisa twi nungoi. O ja bazar committee koi da wanson sabo niti opti da hin sungkang. Hingke bo jodi opti khem hangkai chini Tiprasa jodi khaike bok tamo nai hin sungkang. Hingke bong abo khub beman hin sakang. Kaisa chini Tiprasa juk, Tiprasa osa onek thwi jong hajar hajar lakh lakh. Kuno ekta da ungko khaike, ekta da khaike lama kasuwe ba kuno ekta da ungko khaike ba. Omo bo ang kisa kai, o mugri rok khe sai kabukha. Hingke abo tang hanini bok tam wnglaikha abo saimaya hingke. Bolo le Sibadani ni gothona, Sinampurni gothona hoite o kok sao. Chwng abo simiya. Eka boni gothona bo wngkha ta. Chwng le tamo, chwng tamo dos khaikhe ba. Chwng tamo online khaikhe ba. Chwng sudo bazar hati khaina thang bwle. Omtwi kok chini wngkha ta. Abo jemon je bukha musuk suino soi bumon se laikha. O sukhe bukha. Amo kuno police prosason kwrwi. Ekdom, ekdom nigo mane kisu si kwrwi, keu si kwrwi. Sudu wanjwi mang, sudu wanjwi. All wanjwi. Bwrwi 800 900 no haino wanjwi husti. Charidige ni kasujak hinkhe biyang khalai hino. Jotono bujakjak mang. Joto bujak mang. Bujagwi mang si. Da seng si twi tonglaio. Jodi o bisingo chini Panbuani je seto wahan phanai bo saimano gan logi thani bo nukjak na. Hinkhe wahan phanai chini operation bo tongo, borok bo nukjak. Borok bo sungnai di. Jodi obisas jodi hinkhe. Wanjwi bo to jodi sotnari bolo jodi bisas jodi mithabadi saya hinkhe bo bo sanai. O, mane, jodi mithabadi sakhe to bo saglak. Thik wansa bo jodi bini bagwi jodi khana hangkhe Bangladeshi ni borok hini bo khana hangkhe bo saglak. Jodi India ni Tripura ni basinda hinkhe bo khagon bo sanai sanai sotto kok. Kuno dino bo mitha saglak. Hinkhe ang to kok bo su man thangya. Tam hi takha bukhuk ba ma ba basupati. Amo ang bisi kok satokya, amo kok man thangya. Tini ang gothana ang gosi ang tini ma sao. Kubui ma saka. Ang kubui kok se ang jibono gothana mop tini yakho ang tini ma saka. Tini khe ang wngwi ma saka. Acha. Hajar teka. 37,000 ni ang cash o mankha matro 2-2500 teka ni phalka. Te baki mangso mandiya, cash basko rok kuta bo mandiya ang. Tamoni bagwi manliya abo? Abo biyangni atikasa borok wanjwi bosong rok phaiya yakhunoi, latha korok korok, da korok korok tubuya yakhunoi, luphreya yakhunoi joto phaibaikha, chwng joto o jagani bachai khalbaikha. Mangso rok, cash baksa rok joto khibiwi? Joto khibiwi ma khalka chwng. O mangso rok khibi khalmani pore chwng teisa thangkha, proshasonni force rok phaima pore thang naikha, pura joto khali. Kunu mangso rok kwrwi. Hingkhe cash basko rok khai khitarjak rok mankha. Bwswk rokni wngno? Bazaro nai hinle prai 1 lakh tekani upre mal tongo. Kaisa kaisani 40,000, kaisa kaisani 20,000, kaisa kaisani 30,000, abo hai kheyoi chwng prai 18 jona bebsayi tongo. Chini borok mang? Chini borok mang Halali bazaro 18 jona bebsayi tongo. 18 jonani bisingo jottoi kaisa bo mandiya. Obo hai patimung rok jokhon tei pati tong phuru, police eba naimwthang bodol rok kwrwi da? Kwrwi. Keu kwrwi. Borokno sa saka? Borokno kuta sana moton kwrwi, borok keu kwrwi. Borok ja mate latha da goda twi yakhunoi luphreka, chini borok rok kheto twi, baksa ba twima twi kotor basui yakhunoi khachik baikha, khachik yakhunoi twima twi hiyogoi baksa basu baikha. Tei kebo o jaga kwrwi kha. Jodi norok a hatini jodi phaiya hwnkhe eba khaliya hwnkhe, norokni logi tam tam wngnani kuno to wng dang hama? Chwng joto buthajak baikha mung tini khaliya hwnkhe. Jono masa masa khai joto tan baikha mung, bu baikha mung, butha baikha mung. Chini borok rok teibo onek bujak baikha. Kuno kok banogwi sana bwle kaka na? Ehe, kuno kok banogwi saya, joto bujak baikha. Je majakmani khachik twtwi bo bujakha, him twtwi bo bujakha. Joto manwi rok khitarjak baikha, basko rok joto khitar khibikha. Chwng tei kaisa o jaga kok khwnakha, o jaga bwrwi bwsa rok baniya khai tongnai rok eba hukni muitu phalnai rok bo thangwi bujakha bwrwi bwsa rok bo. Joto kubui. Bazar rasta se, abo muitu phalnai, wahan phalnai, pun phalnai, tok phalnai hin kwrwi. Pura rate se. Joto. Jotono bujak baikha. Kharoi yakhunoi dugan pat yakaui yakhunoi chwng bazarni kharoi tabuk operas koro phai sok paikha. Tabuk poristiti bo hai o Halhali bazarni bo? Halali bazarni poristiti to tabuk khubui no hamya. Chwng next wngo proshasonni party rok phaimani pore thangwi yakhunoi bike naina hinoi, scooty naina hinoi thangkha. Chini mangso bo kutta nukliya. Cash basko rok baksa khitarjak. Joto yang yang khitarjak mamang chwng nukha. Eba o gundagiri khai tongnai o wanjwi hinui bosong rok sudu Tiprasa no naiwi simi da borok omo hai khe? Tiprasa no simi naiwi no omo hai khaio. Ani mung Radharokhi Debbarma. Nini logi tam tam patimung wngkha kisa kok khulugwi sakha. Chini dugan rok je tongmani paisle je chini Tiprasa ni dugan, sudu chini Tiprasa thete simi dugan. Joto no sing bising habwi borok joto balting salting je tongma paisi sap khe bokhok bai kha, onek kisu khai kha borok wansa wanjwi. Tangni sa? Wanjwi. Tamni bagwi bo obo khe to chwng saimaya, hwnkhe obono chwngbo naio je tamo hinwi chwng to kunu dus khaiya, chini dukan to borok obotwi khe bokhokna kokya, borok jesa jaga jesa wng tongthu, kintu borok bo mane bo tamni bagwi osuk driver je continue gari joloi tongo Khowai ba Agartala, o driver bujakya bo tamni bujak. Borok bo bujina nangano, hwnkhe je chini Tiprasa saio je borok dukan je boddo khai wngo bukhrubo ba wngo khaio duibar, o, dao bai duibar khaikha. Agi bo wngo Rama wngo phuru borok chini dukano joto sap khe khaibaikha. Tabuk bo bahai chini ani dukano wngo charta bating tongo, kunu chuwak kuwak, kunu twi ta rijakya. Abo borok sap khe bokhok baikha, jeto jeto abo se lutpat khaibaikha. Hakhe thaisingo bo ang teisa call khai sunghoka. Je chini Tiprasa ni dukan dukan tete simi borok joto sap khe bokhok baikha. Ang nije bo mokol baithang bai nuk phaikha chini dukan borok wngo khaimani, mane chini dukan phaising habya khuta. Ho bahai chwng aphuru khalka khalo yakno yang phaikha, hwnkhe Tiprasa masano charano borok lama kasu yakno bumani bo taisa yang phaising bag khai thangkha bono boti ba khaikha abo khe to kintu ang saimariya tobo ang wansa rokno sakha tamni noi. O bhai, erokom koris na, erokom koris na, heri marso kita lagi. Abo khe ang wansa ni kok bai ma sachikha ta borokno samani bagwi. O aphai khe sahaka. Saha phuru hwnkhe no ano wansa masa phai hwnkhe, "Hei, nwng o tani kok sa khardi," hinwi sao. Hai khe aphuru khe chini bwskango borok ani logi chairman song tongo, borok joto laibaikha hwnkhe amo kiriwi yakhwnwi phaikha. Ang mojomo bachai o jaga wngkha borok bai wngkha. Hwnkhe tei masa wansa sao tamo hinwi, o borokno kintu o borok nang siniya. O borokno sakang kasui bukhai sakang hinwi borok yasi suwi sao obotwi khai. O tosra phanai rok. Nini phalnokni gana o wanjwi rokni phalnok to de tong? Dukan rok to de tong nini phalma gana? Chini suja suja tongo. Bongni khai kono khaimano nukha nwng? Abo khe tang nubudiya. Hai khe chini khe thaisa ang phone khai sung khai sao, wansani dukan kono kichu khailiya. Hai khe chini khe joto je tongmani, mane chini je Tiprasani khaima joto khe ang ordek joto nubukha. Mane chini yang bokhok mani khai ang nubudiya. Rang rok de busu jotoi, rang mari rok busu jotoi lo. Rang rok to chwng ma tubliya, o rang rok to goni je ya bo dukan je cash o je dao chwng abo rok to rang rok khai to ang abo kunu goni jak liya thik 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 kutao ma khailiya, sayo ma riya khalka ani dukano masa tongai sabaikha, belai no nwng dukan tara riya nangya, nwng dabo yang saha kasadi hinwi saka. Abo khe bukung kolok no bo phaiya khwnai, ang hamara nukya khwnai, bo ano phaiya khwnai sabaikha, nwng dabo roni khaldi te nini dukan dukan sora nangya hinwi. Hingkhe bini loge loge no amo ayang phaisingo khal thangkha. Wngo ayang chini wahan pharmani wngo phaisingo ta. Hingkhe thaisingo ang teisa aba teisa kong litan ni nangnai, teisa phone khai sunghoka, wanjwi dukan kichu khaijaya hinwi sao, sudu chini simi. Nini mokol bwskang rogo chini borok bujakma rok no da nukha? Nukha direct. Jat mokol bai nukha? Nukha. Tam rok hini bu? Abo khai to wngo kuta saya potom phaiya khwnai ani bwskango bwskango khajik phaimani nogo bono osu goda toro, o goda bai jokhon bari rwphuru khe ang saka, "O bai, tomra kita korsa, kita korsa, ita koris na, ita koris na," hinwi ang saka aphuru khai. Hingkhe aphuru khai no ayang sipat phaising tang thangkha bono kintu teisa bude bukha tama khe aphuru ang semini khe wansa masa sao, "Hei, nwng o tani bachai khaldi," hinwi sao. Hingkhe aphuru ang khal phaikha ta. Halai bazar o chwng dukan dukan poda pan dukan bwskango. Ekheno wansa sao, "Hei, Debbarma jat, nono tabuk bui buthai khibainani, tan khibainani." Asta latha korokor tuba khora be gu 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 khai phaikha. Chwng chini wngkha khunju bui tongo 100 motha, muisung tongo 100 motha. Chwng kunu kisu ma phadiya, moso bo 10 kg. Moso khe to bor tata tata chwng moso masa mamdiya. Ekai wngo bo chakma bo tongo, ang logi tongo, ang kaka bo tongo. Chakma 200 ma, wngo 200 chakma paijak. Abo bo ma phadiya. O chakma bo bor tam khaima tam sabaikha. Chwng oro khe chini malik saka nwng nok bisa hadi. Podo pa saka ta. Khe nok bisa habai chwng gudam bisingo ma hapkha. A gudam hapkha police bo kwrwi kusta kwrwi. SP rok ma makta tongma, SP rok kunu kisu khai manya. Ekheno a pore kheno police chwngno hapdi hapdi hinwi hakbaino chwngno wngkha podo ba hapdi hwnkhe chwng hapba akonai chwngno wngkha gudam tara wai tong hata. Phaikhe no yang phaina ba khunju pui bai wngkha simi se 50 ma 50 ma manga tei baki khe kwrwi kha. Bo tang thangma khe bandi banda. Ang kaka ni bo tongo chakma 300. Moso khe tongma wngkha. Phanto bo mamliya kunu kisu mane bo lathi khe lathi kadu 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 khibi khe latha korok twi da kok tubui. Ang kok sunu paikha. O yong nini mung hinkhe tamo? Ani bumung kha Sunacharan Debbarma, Obaskoni. Obaskoni. Abo ang se manya do. Hinkhe hotat khai botingno ang abo sai manya hinkhe lang hinkhe joto ani tongo hinkhe mangso bo kwbangma tongkho. Phaljaya bo tongkho. Nwng mane dukan phal? Ang dukano tongo. Mane tamo khe phaljaya bo kwbangma tongo, hinkhe tei to kwbangma to phaljak tongo. Hinkhe ani hinkhe cash o lang tongo, tei 15,000 lang dajak tongo ani cash o lang. Hinkhe tei mangso bo tongo, tei 10 kg tongkho mangso phaljakya. Emo gune ang hinkhe tamo khe Ang o rang nahna bo sa mani kuta bo riya hinkhe mane tamo hinkhe hotat khe phaikha, ho khe phaikha hinkhe ang khal thangkha hinkhe teisa ani rang no maya nangwi ang teisa khachik phaikha, khachigwi nahna guna hinkhe tei pore hinkhe boni wanjwi rok phaiwi da bai ma hal tong phaikha hinkhe ang mane bahal ma thangkha. Tanjani kirijagwi ani jibono bachina bagwi hinkhe ang amo guna tei sabo mani ya hinkhe ang bo to tei nuk nuk ya ang yang khalma phaikha direct. Pura ani yang mugi bari twi wngwi khe ang mane bachawi mane wngwi khachigwi ma phaikha. Kwbangma tongo ani logi bo kwbangma borokno. Hinkhe borokni bumung rok to ang mo aswk saimanya. Bo twi wngkha, bo twi wngya hinkhe amo gode ang tei pura ani luksan rwkha ang emne gorib borok si. Kuno gwnang buya ang kuno kuno chori tongjakmani. Mangso rok le busu marini rang bai paijak emne? Emne mangso khai tongo, mangso 15,000 taka ni mangso najak. Hinkhe marirokno rang rinai hinwi ang cash o rang dawi hinkhe bono thik rang dohornani hinkhe kaisa customer phaikha bono tamo hinkhe bono mangso sui dohornai hinwi si ang oro rang bono di maniya marirokno. Di maniya. Wng thangkha. Mangso rok khe bwswk koi kg rok phaljak khana? Mangso pharjak khana bodoi ani, omo hai pharjak khana 20 kg rok pharjak khana. Ani total mangso najak, 35 kg mangso najak. Hingke rang kwrwi hingke ang to ani pas bag ni ma tikhlaikha. 35 kg mangso nai to rang to kwbang nango. Hingke ani pas bag ni bakhe yang phamnai hingke joto mi ri dohornai hinwi borokno ang mane dohornai hinwi tikhlaijakma mangune ang hingke borok hotat khe botwi tamo khai di phaikha abo ang saimaniya hingke bang maniya hingke teisa ang rangni maya gune khachik thangkha hingke ang ma riya hingke tamo khainai ba hingke borok se da rok hal tongphai hingke ang tamo khaina hanai ba. Ang kharwi bahar ma thangkha. Aswk ta ang jotono mane ekdom khulumbai wngwi ang aswkno methekha ang tei kun saimani ang tabuk kobor hai khe ma tong. Hinwi ang muya pha tongjago. Hingke atkasa chirikhogwi phaikha hingka hingke ang bo saimanya. Hingke ang o bag chikon ta kaisa hati wngjak ba. Abono khochanai hinma ba kat bai phaiya ano phai bu phaikha. Chirigwi phai tongnai rwkha, manik mana da phai, biyani bo phai, amo saimanya, wansa rok chirikhok phaio ta. Wansa rok chirikhok phaikha hingke no ang kharkha, kharkha hingke no, oi je Halali Bazar doctor dukan kwrwi da, o jaga thangkha. Charidigi wansa rok ano kasukha. Kasukha hingke no ani sati khungsa tongo. Hingke sati khungsa bai ang, ebore sati no ang ma hai khaikha, khaikha hingke no wansa masa khatha hingke o phao kha, ayo musuk khora phaising thangkha. Hingke musuk khora phaising thangkhe no, o misti dukan kaisa tongo Halali Bazar o, o wansa ano thaichuk tora dukan jora ano toni phaikha. Hingke o je chini muikwthwng phalmani dukan jora phai ri phaikha ta. Hingke ri phaikha hingke no, o wansa ano hino je nwng thani yang mugri bai twi kharoi. Hingke no ang khar phaikha. Yang bujakma to ani sori kosto ang kuno moton khai Nakasipara hospital o ang 20 taka ni bithi paitubkha betna tablet. Te to doctor dukan kwrwi. Tam khaina ba. Nwng re muya phalna hin thang. Muya, ani muya ekbare Halali Bazar saharjak. Muya te der bag tongkho ang matro tin bag muya tong thango. Der bag phalkha, ang te der bag kha asta Halali Bazar saharjak. Hingke khakro tongkho tinta. Hingke te to kwrwi ani muya. Tini nini loss rok re buso rok ni thangkha? Ani loss khai to emne muya der bag hingka hingka ani ontoto pokhe 850. Muya to 30 taka motha phalo ang. 30 taka motha. Motha o ang pasta soita khai khawai ang 30 taka motha khai phalo. Ye nono muya phal tongmani jora o hingke Muya phal tongma nono kat bai phai ri phikha. Ang o emne bui khalaima nugwi akhno ang khai o muya no thumsai bego dai buini dukan danani hi tani khai kat bai phai ano di phikha ta. O kat bai rinai rok re nwng re sida sini? O bai sina ba char panch jona borok wansa rok asa kwbangma. Asta chirikhogwi phaiya hwnwi ano phaiwi phai buphai mani ang sini mani ya hwnkha hwnkhe ang bahai sini hwnwi sana. Joto borok sumana abono torni. Bijoy Kumar Debbarma. Tini halani patimung re tamo wngkha tini? Halani patimung khaino ang 6ta ni simi thang dogan khulukha. Hingke dogan khulukhaino o bui jotono salai yang gari rok kasulaio tamo wngo hingkhaino chwngbo salaite salaite khaino dogan chwngbo thamwi tongo. dogan thamwi nogo phaina hinwi tonglai ta. Hingke emne o dogan thamwi thamwi hingke no 8ta lok ni emne 8:30 lok 9ta rok bajikha na ang koi nijikya. Arpore no ang bo o dogan thamwi manwi bwkha dai likha hingke tei bagi manwi dana tongkhu. Hingke o somoi khe no abe bono ang gari khungsa abe chirikhok phaikha gari hou khe chirikhok phaikhe no. Ang aphuru khe no ano baskon bising lang naharwi khanani hai mwnai. Aphuru khe no phai ano phungsa le phaikha ta. Phikung phai le phaikha ang bo saimaliya abe suja ayang si po phaijing khachi ma thangkha. Nwng re tamo baniya khaina thangma? Ang hai sobji rok phajago. Sobji rok. Sobji rok pharo. Miya ang bwsa ma tongkha tini bo kisa mal paikha sobji rok o jaga ani moso rok tongo, phantok rok tongo, chakwma rok tongo. O chakwma moso rok phai mai ma dariya. Dogan kotor ma thamwi langliya. Eba nono o phungsa phai bunai, bunai hi phainai rok, nono buwi thangnai rokni, nono borok no le nwng sida sini? O siniliya, bro, ang bo mai mana halangliya o. Phungsa bujakha ang mai si khaising ma thangsio. Eba bunai rok re wanjwini bosongni borok. Wanjwini bosong mona gari bai chirikhok phai, ang Komol phaising phaio. Komol phaising. O borok. Nini langmari rokni le busuk rok loss wngkha na nini dogan rimani? Ang bo 12,000, 12-14 hajar man paijak. 12-14 hajar. Mal paijak. O malano ang ma thamwi langliya. Bo phai, phai naiphai ba, thaijing phai ba, sabo thamika, sabo tamo kha ang sai saimaliya abo. Nini gana gini je phalnok twi rinai rok, bujakma no nukha na? Bono kha nukliya. Kebo no bujakma nukliya. Nono buphuru le tam tam rok hini bu? Kosa sung bai yo. Tong kosa semiya. Ang o dogani baskoni ang lang tangna hinwi khana nai tongo. Aphuru khe phai bukrok phai li phaikha, ang abo tei nai naisik mangliya. Nwng simi da bujak na tei borok tongo? Tei borok sabo bujak ang tei semiliya abo khai. Ang yang bukrok mai mana halangliya. A party mung khaini bahai yok kha. Ang de. Aphuru khai no o ani dogan mal damani o nok twi khe khar thangkhai no aphuru khai bakhai thangkhai no musuk thang bakhai thangkha. Musuk thang khai no o musuk thang soi no aphuru khai yang bo musuk thang borok abo hur rukha da latha trang thang jakba. Aphuru khai no musuk ni ang kasai thang sakhai no wahang kholo thang habai kha. Wahang kholo thang habai khai no abo chini joto je Tipra joto wahang kholo mamang. O wahang kholo thang habai khai no abo chwng aphuru gate solai di solai no wahang phaino joto ni kha gate solai solai gate solai chwng thang khai no borok je o da phaino da khosa kono da jik jik twijak. Gate khuluk di khuluk di khuluk di hinwi borok. O gate khuluk khe chwng gate khuluk khe aphuru khai no borok aphuru da phiri phiri no da yaka bai di yaka bai di hinwi sabai chini je Tiprasa rok no. Bo majeng kuto khaiya. Chini Tiprasa rok mang si. Churu borok Tiprasa no simi no Tiprasa simi no target. Manjui no kuto manjui rok khai to kha takha takha borok takha ni borok mai mani yalle. Nge chwng takha tong saro. Aphuru khai. Bagwi abo hai wngkha sai de man. Abole ang tam sai mani. Mane hothat sakai phai borok. Hothat sakai phaio. Phungo kha tam gari kasulai phu lama bo borok borok gari kasulai hino. Abo khe chwng khanai tongo ta gari kasu kasu chwng bo nogo phaina target no. Arpore nang o nokni jokhon o da bo chini chwng joto o waha phano joto da najak mano no da yakra yakra sao bro. Da yakra de nokho bro da yakra nokho sao. Nokhai thangna je nokhai baksa khe phungsa bulugo baksa khe buimiya ang bo nokhai thangsa ang tei kaisa wasa abe kamchwlwi lombai se atki tingkha. Abo khe bini jangni yogo akon aphuru khe ang ayang o wngo phaising nokhai thangkha ta. Twima phaisingo. Twima bakhai thangbai, twima bakhai thangbai chwngma char panch jon, soi sat jon tongo, twima bakhai thangnai rok tongo birama borok. Twima koro kuphung, koro kuphung, koro kuphung thangkha ta aphuru khe o twima bwsa bai soikha, ang hai borok bai Mahadev bazar kana soikha se saimaliya abo. Chwng khoroktham tongo aphuru ang logi. Medium rokno hambai, tini je durgothimani Halali bazaro. Mi, thanai Sukurbaro tamo jani wngkha chwngbo siya, miya Ambasa thangwi philok phaikha. Oroni tuktak sobji tukha, khunjukui, phantok ba thaichumu dorom pai bibhinno manwi tukha. Tumani pore chwng tini phungo 5ta somoyo bachai Halali bazar thangwi uposthit wngmani ulo manwi muitukum kisu phalkha, kisu phalmani ulo khe tamo wngkha, phalbaiwi chwng je oro tongmani somoyo je atkasa je wanjwi ayango manwi mana phaisingni tin chai gari phaikha, phaio gari sakani ongkhorkha hinkhe no chwngno matpit khaina arambo khaikha. Haiphano ang kaisa o jaga bwskango chwng sini tongmani nogo habwi ano o wanjwi phiyokha, o wanjwi ano phiyokmani bangwi bwraino hambai liwo bono ang. Haiphano tini chwng chini ha tongwi, chini nok tongwi, chwng hani bwsa hinjakliya, nokni bwsa hinjakliya. Chwng tabuk jatino chorjakya chwng. Patino torjakma gunui chwng buma bupha kwrwi hai khe oroi poroi chini ha tongbo ha kwrwi kha, nok tongbo nok kwrwi kha. Chwng tabuk kuno deshni chwng batao itak tongnai lachi hai ponto si chwng hinjakliya. Chini borok khe tamo hinkhe party khe khe patino torjago, dophano torjakliya, jatino sinidiya. Naidi takhulok tabuk chwng te patino torjaknani chukdiya. Chwng tabuk jatino si torjakna nangnai. Chwng tabuk se joto juri siniya. Jatino siniya, dophano siniya, hinkhe chwng jodi patino torjakha hinkhe dopha komorwi thanai. Tini ang saichung hal halini khalwi phaiwi banchikha. Ang khaijago hinwi dur bo khaijakha. abo bini beparwi bo khaijakha hinkhe khana twi somoyo nini nogo tei kaisa khaijak phuru abo nini baida bo kebo tongrok. Phaidi chwng jotono tabuk thansa wngwi tongkhai chanai. Chini bibinno Durga Chongmoni ni bwrwi cherai tini ro manwi muitung phalnai bibinno. Tabuk bo thangmaya Nagasipara rogo bibinno jaga hapjak kwbangma borok tongo. Naidi takhukrok chwng jotono tabuk phaidi yasku sungwi bwchalai sinai. Thansani lamao chwng himkhai chanai. Jati party hinwi to tei hinwi lab kwrwi, jati hinwi thangkha hinkhe chanai. Omo chwngno chwng tabuk thansano wngnani nangnai. Kuno rajniti no torjakya oi. Hambai. Nini mung le tamo? Ani mung hinkhe Sanjit Kumar Debbarma. Poilano chini media rokno ang hambai rio. Tamoni bagwi hinkhe norok chini hakchalni phaiya hwnwi chwngno jora rimani bisingtwi norokno hambai. Tamoni bagwi hinkha hinkhe chini Halhalio tini durgotna goti thangkha wanjwirokni bisingtwi. Ang wngkha tini mangso phalnai bazar secretary. Haiphano ang saimaliya miya borok pre-plan tongo, borok bazar committee pre-plan tongo, ang bo uansugo. Oboni bisingo ang bazar committee tongphano ang khnaya. Kintu hothat tini 7ta digi borok gari block khlaijak. Aphuru chini wahan phalnairok ordek hap thangkha bazaro, ordek hap maliya. Aboni yagulo chwng je hapmayarok hapda mano hinwi chaitokha. Chaitokmani bisingo chwng baksa ba gari lailiyani bagwi bag o dawai akonai chwng mangso bisingo hapkha. Hapmani yagulo phalaibo mankha, bazar kahamno choli tongmani. O gari atkima bai simi wngya, chwng bazar kahamno choli tongo. Oboni yagulo borok bike bahini wngnai, obo gari bai dui gari phaimani yagulo borok da seng, latha, rod tubui chini yang musuk bazarni simi borok akromon khlai phaimani. Chwng chabwi se maliya, musuk khibnai khibka, tok khibnai khibka, pun khibnai khibka, woksa khibnai chini borok rok kwbangma tongo. Obo prai chini wahan phalnai rok simi se prai 7-8 lakh taka rokni wngmano. Pun phalnai, tok wngo, tok phalnai, musuk phalnai, woksa bwsa phalnai rok bai hingkha hingkhe prai chini saptahik bazar, obo saptahik bazar kotorni bagwi prai 20-25 lakh taka rokni khoi khoti wngkha. Kebo ba mangso thangbaikha pura, da kwmakha, cash baskoni rang rok kwmakha. Mungsa bo maliya, chwng jan se bahai khe rokha khlainani chwng bo se chaitok maliya. Baksa ba twima twi bakhlaikha, baksa ba mugri bosti twi khalkha, baksa ba wanjwi rok bo kisa kaham khlainai tongo, borok bongni nogo dawi tonikha, amtwi poristiti o chwng klaijak. Chwng borokno lekha lekha oi. Dara nini mung khe tamo kha? Ani bumung khai Suren Debbarma. Abo bo gothonani bagwi borok obo omo hai khe khe abo side o. Obo yang Sirampur bwkhakno Risti Bazarni tei kisa age, Sukia kasakasi. O jaga o wanjwi masa chini borok bai kusomporko tongmani bagwi aboni action twino tini Halhalio amtwi durgotna gotio. Nini o je nini mangso phalnai thangmani eba nini o langmari rok le busuk rokni nini nijini le busuk khoti rok wngkha? Nijini 45-46 hajar. 45-46. Ang saichung si, chini o jaga 17 jona tong, 17ta dukan tong. Eba nono bazar secretary hisabai nono kebo mungsa phano sajak kwrwi de? Sajak kwrwi. Tai o buini bosongni wanjwi rokni borok phaiwi norokno bubani le o wanjwi bosongni borok rokno sida sini? Chwng siniya obo. Siniya. Obo joto Komolpur amchai phaichingno hai phano kwtal happaijak rok wngnai. Hai phano ang Komolpur amchaini borok rokno wanjwi rokno siniya khub kom. Obo siniya borokno kisa team tongo. Oboni bisingo sinima rokbo tongo, borok bising bising khaprungbo saimaya. Hinkhe o bazarni pradhan Samol Malakar, bo ano saka, "Phaidi, chwng bazaro tongkho, tabuk bosa chwng nukha, tabuk sari phaiching hinkhe chini mangso basko bising phoncha rok dajak tongo, oborok tubui mankha." Tubumani yagulo sao borok da kwmajak, o khitarjak rok, wahan mairum khora twi bakhal thama rok nugo, amtwi rok hinwi sao. Chwng wahan kaisa maliya tai. Chini wahan chi 93 kg tongmani. 93 kg ni tongmani bisingo hwnkhe chwng Manik Mandani naharkha 45 kg 500 naharkha. Obo naharwi yakhwnai mas ma tanya khu. Masa phungono tukha abo twrangmani chwng yang pochim chini yang to para to pochim Panbuani no chwng tubu. Obo wngkha 77 kg. 77 kg bai yango thangkha khwnai nawi yakhwn total chwng hisab khaimani 93 kg tongmani. Tarpore hwnkhe aphuru to bazar kaham no choli tongkhu. Hwnkhe choli tongmani hinwi akhwnwi no chwng tei waisa akhwnwi ma kheno kaham khe choli thangano hinwi chwng teisa Manik Mandani phone khai akhwnwi paikari hisabo tei 45 kg 500 naharkha. Naharmani chwng mas ma tandiya. Mas ma tanliya rang, ani rang bo kok kwrwikha, baskoni rang tisai manliya, mobile bo ses ani. Mobile ma manliya, tabuk ani thani mobile pondo kwrwi, juta pondo ma kaiya ang. Tabuk bo. Nini o mangso 45 kg rok tong tongmani, aborok le nwng logi twiwi de kharkha? He khar maliya bo, baskoni se rang kali mas maliya. Nini o thangwi thangmare nono kebo da nwng kharmani jora rogo kebo da bukha? Kebo buliya, kebo buliya bo bui kuhulai kharkha hwnkhe da mangsi borok ata da khorani phaiya akonoi koratni da sramjak buphung thepajak. Tubkha, tubmani pore hwnkhe no asta lus dire akhone phaikha chwng gate soi rikha, gate somani bisingo hwnkhe sao, sabo gate soi, "Gate khulo, gate khulo, gate khulo," hinoi gate rogo da bai tankha borok je borok da khosama da bai. Mahai bong dor rok bango mahai 34 35 jona rok no kok abo, abo lekhai mali o jora khasi dor dor wng tong tongsi. Nini mung le tamo wngkha? Ani bumung hwnkhe Porimol Debbarma. Bo wahan paikari khaio ang.